Mayat mungga de n sa shi yang, mayat amu madu shana sai hte maren, anhte nawku ngut ai hte ndai ntsa htap kaw sha, anhte hkying 24, 25 na amyu sha jawng hpaw ai lamang nga na re ngu, manit 5 ram jahkring sa la re na, anhte kanu kawa ni hte ma ni yawng shang lawm ga ngu na kahtap na lajin yu ai lam re ngu. Ya dai bat gaw nye na matut manoi mungga rai nga, Tara Jahprang laika daw kaba 31 rai sai. Tara Jahprang laika gaw daw kaba yawng 34 du hkra sha nga i, ya nau n na yang ngut na hkyen sai re. Nkau mi myit na re, anhte na hpung up wa gaw, ga shaka dingsa kaw na ndai Tara laika buk hpe chyu tsun mat wa ai, nga i, hpa majaw i, lai wa sai aten hta kalang tsun sai, anhte hpa majaw ga shaka dingsa hpe chye na ra ai i, ngu ai lam i, ndai kaw na, dai ni kadun ai hku na kalang mi bai shadum ai lam re i. Dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta daw lahkawng nga, langai gaw Karai Kasang galaw ya ai lam re, dai hpe hkye hkrang la ai lam ngu na tsun ai. Lahkawng gaw anhte hkye hkrang la hkrum ai Hkristan ni galaw ra ai lam re, dai gaw Hkristan asak hkrung lam ngu ai re. Daw lahkawng yen hpring tsup yang she, Hkristan jet ai, kamsham ai masha re ngu na mai tsun ai. Lai wa sai aten hta, i asak ram ram kaba sai hpaw mi langai, ngai wang hpung set na hpa tsun ai i nga yang, dai ni anhte KBC magam gun ni gaw da, hkye hkrang la ai lam hpe nau n tsun ai da i, hpa majaw i nga san ai. Ya dai ni anhte chye na na lam nga ai. Dai ni anhte Hkristan byin ai, i, anhte Wunpawng myu sha ni hku na nga yang gaw, tsaban 150 ning de ya nau n nang hpring na re. Ya dai ni anhte gaw dung nga ni mahkra mung Hkristan byin ai yawng 30 ning lahta de, 40 ning lahta de, ngai nga yang 56 ning, 60 ning, ya 80 ning ning lawm ai. Hpa hpe tsun yu i nga, anhte Hkristan byin ai gaw, dai ni nga chyu lu taw ai aten n rai sai, kung ai Hkristan madang de rai sai, ngu hpe tinang hkum tinang dum ra. Dai zawn e tinang hkum tinang n dum ai i, nga chyu chyu marit dai Karai Kasang galaw ya na ngu ai hpe chyu madat mayu, na mayu ai masha hpe Sara kaba Lap Myen gaw hpa tsun ai i nga, dai zawn e masha ni gaw da Sunday school n awng ai masha ni re da i, Sunday school de bai dat ra nga tsun ai. Ya dai ni anhte ga shaka dingsa hpe yu ai shaloi, Karai Kasang a galaw ya ai lam mu lu ai, dai hta n-ga ndai Karai Kasang a galaw ya ai lam hpe hkrum ai Israela amyu sha ni, shanhte a asak hkrung lam hta gara hku asak hkrung ra ai, ngu ai hpe anhte azin ayang mu lu nga ai re, ngu i. Dai majaw dai ni anhte KBC nawku hpung ni hta shang lawm nga ai hpung masha ni, dai ni gaw anhte Karai Kasang jaw lu ai nga chyu lu nna hkru nna, ndai n-gun hte anhte a shani shagu na asak hkrung lam hte anhte kanawng taw ai, i shakut taw ai asak prat rai sai, ngu hpe tinang hkum bai tinang dum ra ai lam rai nga. I ya dai ni, daw kaba 31 gaw mahta re nna, anhte hte rau hkawm sa nga ai Karai Kasang, i, dai ga baw hte re nna kalang bai garan kachyan mayu ai. Ya daw kaba 31 gaw, Israela myu sha ni a ningbaw kaba dik htum, i, kaja dik htum rai nga ai Mawshe, hpang jahtum na, Karai Kasang tsun ai hpe na la lu ai aten, shi hku na mung Israela myu sha ni hpe bai tsun ai hpang jahtum na daw kaba re. I ngut ai hpang gaw Yawshu woi awm rat wa, dai hpe mu lu. Ya daw kaba 31 daw kaji 2 hpang ai de hpa tsun ai i, nga yang, dai hku tsun nga ai Mawshe, Israela myu sha ni hpe, ya ngai gaw da, dai ni asak 120 ning du ni ai. Ya kaw nna nanhte a man e ngai n hkawm n sa lu ni ai, nga i. Mawshe amyu sha ni a shawng hta shaloi shawoi galaw nga ai bungli ni zawn, i, n lu hkawm sai, n lu sa ai, ngu nna tsun ai ngu na mung chye na mai. Rai timung, maga mi de yu ga nga yang, Mawshe asak kaba na, shi n lu hkawm sai, n lu sa sai, ngu hpe tsun ai i, ngu hpe anhte Chyum laika hpe chyi bai hkaja yu shaloi, hpa mu i nga ya, Mawshe si wa mahka i, Karai Kasang htaw ai, ni bum ngu ai htaw bum pungding de lung re na i, Hkanan hpe hpang jahtum bai yu shun ai, nga hpe, daw kaba 32 dang mu lu nga ai. Dai hpe yu yang, Mawshe gaw asak kaba timung htaw bum ntsa de pyi naw lu lung nga ai, ngu hpe mung bai mu lu. Dai shang n-ga ya daw kaba 31 gaw anhte mu na re. Karai Kasang Mawshe hpe tara ni mahkra hpe bai kalang bai ka shun ai. Dai shang n-ga mahkawn hpe mung ka shun ai bai mu lu. I dai sha i nga yang, anhte daw kaba 34 daw kaji 7 kaw hpa tsun ai i nga, dai hku tsun ai Mawshe hpe. Mawshe gaw da si wa ai shaloi da, si ai aten du hkra ngu ai hpe rai nga. Asak 120 ning rai sai, si ai aten du hkra, shi a myi garai n mam ai da, myi asan sha naw mu da, shi a n-gun atsam mung garai yawm lu ai n rai da, majing malang naw re, grai naw lu galaw ai ngu hpe tsun nga ai, si wa ai aten du hkra. Dai hpe yu yang, Mawshe mayat tsun ai, Israel myu sha ni hpe ngai n lu woi awn sai law, ngu tsun ai ga gaw, asak kaba nna tsun ai ga n re ai, ngu hpe asan sha mu lu i. Dai shang ga Mawshe a asak hkrung lam hta yu ai shaloi mung, Mawshe gaw daw asak 40 ning hkawhkam wang kaw she re, anhte yawng chye. Bai 40 ning nam kata kaw she re. Karai Kasang shi hpang lata la ai aten gaw asak 80 ning, asak grai kaba sai aten. 80 ning kaw na asak 120 ning, kaba ai aten kaw she Karai Kasang shi hpang jai lang ai a marang e, ya dai ni Yuda masha ni a labau hta Madu Yesu hta grau hkrit ai gaw Mawshe rai nga. Amyu hpe woi awn lu ai ningbaw, tara jaw lu ai, Karai Kasang de hkrum lu ai ningbaw, grai kaba ai amu ni hpe galaw lu ai, gara aten hta, grai asak kaba sai aten hta galaw lu ai hpe mu lu. Dai nga yang, mayat Mawshe tsun ai, ngai n lu galaw sai law, nye aten gaw daw htum sai law, ngu ai tsun ai gaw, hpa majaw tsun ai rai, anhte yawng chye. Daw kaba 32 daw kaji 51, tara jahprang kaw mung lawm nga ai. Mawshe da, nang nam maling kaw nga ai ten hta, Karai Kasang tsun ai, nang Israela amyu sha ni hta, shawng, Israela amyu sha ni a man hta da, ngai hpe shagrau sha-a ai lam n galaw ai majaw, nang gaw Hkanan de shang lu na n rai. Dai tsun nga, ya Hkanan de shang na ri ri rai sai, Mawshe na aten htum sai, asak kaba ai majaw n re, ngu hpe anhte asan sha chye na mai. Dai hpe yu yang, dai ni anhte asak hte seng re na anhte hpa chye na mai i, nga dai ni nkau mi tsun ai i, anhte gaw asak kaba mat sai law, n lu shang lawm sa na re, n lu galaw sa na re i, anhte gaw hpa lachyum n pru sai law, ngu na tsun chye i. Ya Mawshe a asak prat hpe yu ai shaloi, asak kaba ai kaji hte n seng nga, asak kaba timung Karai Kasang lang ai zawn, taw Dawi i, sagu rem taw nga grai naw kaji ai aten hta mung Gawlia hpe dang na zawn re, hpyen jau bu kaba hku na Karai Kasang lang ai hpe mu lu. Hpa hpe tsun yu i, dai ni Karai Kasang jai lang ai hta asak kaji ai kaba ai ngu n seng ai i. Asak kaji ai mi rai rai, kaba ai mi rai rai, tinang galaw ra ai magam hpe tinang galaw nga dingsa, Karai Kasang gaw akyu jashawn nga ai. Asak kaji timung hpa n galaw yang gaw, Karai Kasang hpa akyu shawn na lam n nga. Mawshe a asak prat hpe mu lu. I dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni, asak kaji ai kaba ai n nga, i Karai Kasang shangun ai, i buga hpung kaw na tsam ai lam hpe anhte apyaw sha galaw taw nga na sha ahkyak ai. Awng dang na lam, i grau na, i masha hta jan na lu galaw na lam, mahkra gaw Karai Kasang a lata kaw hte re, ngu hpe i Mawshe a asak prat daw kaba kaji 1 hpe hti ai de mu lu nga. Ngu na Mawshe gaw hpa tsun ai i, ya nye aten gaw du sai, wa sa na re i, Israel amyu sha ni hte Yawshu hpe ga htet ai. I, Chyum laika gaw anhte galoi mung na ga, hpa tsun ai, Israel amyu sha ni e, i, Yawshu e, nanhte da myit nden shaja mu da, hkum tsang myit, hkum hkrit myit. Anhte galoi mung na ga ai ga rai nga ai. Ndai ga hpe tsun ai shaloi, Israel amyu sha ni, nanhte hkum tsang hkum hkrit yaw, nanhte a ningbaw ya ngai n nga ma timung, ngai zawn e woi awn lu ai Yawshu naw nga ai ngu na Mawshe n tsun ai yaw. Yawshu, nang mung n tsang ra, ngai n nga ma timung, na a hpang kaw Nang tsun ai hku hkan nang na, Israela amyu sha wunawng wuwa naw nga ai ngu na mung n tsun ai, Chyum laika gaw. Hpa tsun ai, nanhte n tsang ra ai, n hkrit ra ai. Hpa tsun ai nga, na a Karai Kasang Yehowa nan, nanhte hte rau hkawm sa na re. Asan sha rai nga ai. Asan sha rai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung, dai sha ahkyak ai. Kalang kalang anhte n tsang ra, n hkrit ra ai, ngu ai shaloi anhte i, tinang dang di ai, galaw lu ai hta hkan re na, i, anhte tsang ai, anhte gara hku tsun ai i, tsang ai myit i, dai hkrit ai myit ni anhte hkoi mat chye. Rai timung ya, Mawshe tsun ai gaw asan sha re. Kadai mi n nga timung, nanhte hte prat tup nga na gaw, nanhte hpe Egutu kaw na hkye hkrang la ai, nanhte a Karai Kasang Yehowa nan rai nga ai. Israela amyu sha ni a labau hpe yu ai shaloi, Mawshe ram i kaba ai ningbaw n nga. Rai timung, Mawshe si mat ai a marang e, Karai Kasang Israela amyu sha ni a ntsa da ai ga sadi run mat ai i? N run ai, matut nga. Dai hte maren sha re, Yawshu zawn re, ning tawn ai hpyen jau bu n nga. Yawshu n nga mat timung, Karai Kasang a amu magang hkring mat ai i? N hkring ai. Chyum laika gaw dai hku rai nga. Ningbaw ni, hkawhkam ni gade lai mat timung, Karai Kasang a galaw ai amu, Karai Kasang a matsing masa gaw galoi mung ahkrung nga ai. Maga mi hku na anhte gara hku chye na ma ai? Dai ni Karai Kasang hpang ai amu jahtum du hkra Karai Kasang lawm ai. Karai Kasang a matsing masa hpe masha e jahkring lu ai, jahten lu ai lam n nga ai, ngu Chyum laika hta asan sha mu lu. Dai majaw kalang kalang anhte Karai Kasang a amu magam ni hta i, amyu sha magam bungli ni hta mi rai rai, uhpung uhpawng de galaw ai amyu bungli ni hta kalang kalang, ngai n nga mat jang, n byin na re ngu myit chye ni nga, n tsang ra. Karai Kasang kaw ap da dingsa nang n nga timung, nang n nga mat jang, grau ai ningbaw Karai Kasang hpe jaw na ra. Dai ni anhte Karai Kasang masha a amu magam hpe galaw ai shaloi, ningbaw ningla ni hpe n lang ai i? Lang ga ai. Rai timung ya, Mawshe a asak prat, Yawshu a asak prat, Abraham, Isak, Yaku htaw azin ayang yu mat wa ai shaloi, gade ning tawn ai ningbaw mi rai rai, aten ladaw ngu nga, limit ngu nga. Rai timung ya, Mawshe hkum hkrit hkum tsang ngu na shadum ai gaw, masha ngu ai ningbaw ni langai hpang langai she galai mat wa timung, nanhte hte prat tup rau hkawm rau sa ai ningbaw ngu ai Karai Kasang nga ai hkum malap, dai rai nga. Anhte a asak hkrung lam hta mung dai sha ahkyak ai. Mawshe mung ya shi 40 ning Israela amyu sha ni hpe woi awn wa ai, mahkrum madup kaw na tsun ai ga rai nga, shadum ai ga rai nga, n-gun jaw ai ga rai nga. Ya mi Mawshe na asak hkrung lam hpe yu ai shaloi mung Karai Kasang jai lang ai, rai timung mi yet tsun sai. Karai Kasang jai lang ai ningbaw rai timung, Karai Kasang jai lang ai lata ai ningbaw rai timung, Karai Kasang hpe n gawn n sawn galaw yang, dai ningbaw Mawshe zawn sha Hkanan hpe mu sha mu lu ai da, n lu kabye, n lu shang ai, n lu kabye, n lu shang. Dai ni anhte kamsham ai ni a asak hkrung lam, Israela amyu sha ni Yawshu hkum tsang, hkum hkrit, hpung up wa nga ai majaw mung n re i, anhte MIKBC buga hpung nga taw majaw mung n re, anhte buga hpung masha ni grai law taw majaw mung n re i, anhte shawng lam hta anhte n tsang ra ai, n hkrit ra ai ngu gaw mayat tsun sai, anhte hte rau galoi mung, Yaku a Karai Kasang gaw rau nga ga ai, kahti galai hti gaw lawm nga. Dai hpe anhte galoi mung dum nga nna, dum nga nna, nanhte n-gun da ting u da, myit shaja u, dai tsun nga. Hpa majaw, Israela amyu sha ni ya nanhte Hkanan shang na, moi na zawn nga chyu lu ai hte n mai sai, hpyen gasat ra ai, jam jau jam hkau amyu myu hkrum na re, shaja ra ai lam ni, tsang ra ai lam ni, hkrit ra ai lam ni nanhte mu na re, rai timung, hkum tsang, hkum hkrit, Yehowa Karai Kasang nanhte hte rau hkawm nga ai da. Chyum laika gaw gade du ga tsun ai, nanhte a shawng kaw, nanhte a hpang kaw ne nanhte a shawng kaw, galoi mung rau nga nga ai. Anhte langai hpra asak hkrung lam hta mung dai rai nga. I kalang kalang tinang kamhpa na zawn e masha mu yang, anhte myit kaw a grai lum ai zawn re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni kadai n nga ting ahkyak ai. I, anhte a asak hkrung lam hta Karai Kasang nga yang, Lam shagu hta anhte gaw shim ai, lum ai, awng dang ai masha ni re. Mawshe dai shadum ai. Chyum laika hpe hti yu shaloi, myit chyu na lam dai ni hpa majaw Karai Kasang gaw Mawshe hte Yawshu hpe lata ai rai, ningbaw ni hku nna. Chyum laika kaw hti yu yang, Israel myu sha ni kaw mung salang ni law law nga ai, woi awn ai agyi ni mung law law nga ai, nga shawng daw de anhte chye sai. Hpa majaw dai lahkawng hpe lata ai rai. Mawshe hpe lata ai jaw, Chyum laika gaw asan ja ka nga i. Taw, anhte Bukawm laika daw kaba 12 daw kaji 3 gaw, hpa ka i nga, ga ntsa ting na da, masha nlang hta Mawshe zawn re grai myit sumnung ai masha n nga ai da. Mawshe gaw myit sumnung ai majaw, Karai Kasang lata ai, ngu hpe asan ja mu. Tingang hpa majaw Yawshu hpe Karai Kasang lata ai rai. Yawshu a lam hpe hti yu ai shaloi, anhte shawng kaw na laika ni hpe hti yu ai shaloi, lam lahkawng mu lu. Langai gaw hpa re, Yawshu gaw ga sadi dung ai wa re, gade a ntsa ga sadi dung ai, shi a ningbaw ni a ntsa ga sadi dung ai. Mawshe hpe shi kahpu Arun manawn ai, shi kana Miriam manawn ai. Rai timung, Yawshu manawn ai ngu n mu ga. Mawshe a ningtau hku na kangka ai hte, Mawshe a ntsa sadi dung ai hte hkan nang ai majaw re, ngu hpang lam langai hku na mu, lam lahkawng, makam hta ngang ai majaw re. Dai nga anhte yawng chye i, Hkanan de anhte kyin yu marai 12 dat ai, marai 10, Karai Kasang a ga n chye i chye, Karai Kasang shang u nga hpe n chye i chye, rai timung, hpyen wa hpe yu na n mai shang ai, hkrit ai. Yawshu hte Hkaleb, Karai Kasang shang u nga hpe chye, n kam ai i kam ai, kam ai majaw hpa byin ai, shang ga, nga tsun. Makam hta ngang ai majaw, Karai Kasang lata la ai lam re, ngu hpe mu lu. Ya dai ni anhte kamsham ai ni, dai ni buga hpung hta woi awn nga ai ni, lam amyu myu kaw na woi awn nga ai ni, dum nta hpe woi awn nga ai ni, dai ni anhte woi awn ai ni hta n nga n mai atsam rai nga ai. Ga sadi dung ra ai, makam hta ngang ra ai, myit sumnung sumdi ra ai, humble, shagrit shanem ra ai ngu hpe tsun nga. Dai ni anhte Chyum laika hpe yu ai shaloi mung, nkau mi, i, masha ntsa hta gaw grai ga sadi dung ai masha ni nga timung, Karai Kasang hpe n kam ai masha ni law law nga. Ndai ni a asak prat hpe yu ai shaloi n grin ai. Shinggan e n yu ra Chyum laika gaw, sape ni a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, asan sha mu lu nga. Madu Yesu Hkristu hpe masha langai hku na, shanhte a ningbaw hku na, ga sadi dung nga. Madu a matu nga yang ngai shawng kaw tsap na re. Madu a matu nga ngai n hkrit ai. Madu hpe ngai tsawra, masha langai hku na ga sadi dung nga. Rai timung, shanhte ga sadi dung ai masha wa, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa lung mat ai hpang, yawng bai htingnup mat wa. Hpa majaw, shanhte a hkye hkrang la ai Madu, woi lakawn ai Madu, makam hku na n ngang ai majaw rai nga. Dai majaw masha ntsa gade ga sadi dung timung, Karai Kasang hpe n kam ai ni a asak prat hta galoi mung n grin ai, sakse rai nga. Rai timung, Karai Kasang hpe kamsham kamhpa ai makam hta ngang sai ni gaw, masha a ntsa hta mung galoi mung ga sadi n run ai. Kaga de n yu ra, Chyum laika hta myit na sape ni a asak hkrung lam hta sha re. Madu Yesu Hkristu si ai kaw na bai hkrung rawt wa, dai shaloi sape ni yawng hkawm mat sai. Aw, anhte a Madu gaw shi tsun ai hte maren kaja wa Karai Kasang she rai nga a hka, ngu ai hpe kraw kaw na kam ai. Kam ai a marang e sape ni a asak hkrung lam hta gade yak ai rai timung, Hkristan ni a matu si ai du hkra, ga sadi dung asak hkrung mat wa ai hpe mu lu. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni, anhte i, ga sadi dung ai masha byin na matu, i, Karai Kasang hpe kam ai ni rai ra ai. Karai Kasang hpe kam ai makam hta ngang ai ni teng yang gaw, anhte masha a ntsa hta mung ga sadi n run ai ni tai ra. Makam ngang ai ga sadi n run ai masha she Karai Kasang ra sharawng ai, Chyum laika hta rawng ai. Mawshe zawn e na myit sumnung sumdi ai, chyeju hte hpring tsup ai. Dai ni anhte woi awn nga ai ningbaw ningla ni hta, i, dum nta hpe woi awn nga ai kanu kawa ni hta, n nga n mai, i, lam hpe anhte Mawshe hte Yawshu hpe lata ai lam kaw yu re na, anhte n-gun la mai lam rai nga. Ya daw kaba 31 hpe hti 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 re yang, mi yet tsun sai, Mawshe, si sa na re, si sa na re, n si yang Karai Kasang hpang jahtum lam lahkawng shi hpe shangun ai hpe n mu lu. Mawshe, nang nau, n na yang na kaji kawa ni nga ai de, nang yup pyaw mat wa sa na re, si sa na re ngu hpe tsun ai ga rai nga, rai timung, n si yang, n si shi yang da, lam lahkawng hpe galaw shangun ai, langai gaw hpa rai i, nga yang, tara ni mahkra hpe ka jahkrat shangun ai. Hpaji ninghkring ni gaw tsun ai, ndai tara ni mahkra hpe ngu ai shaloi gaw, taw npawt nhpang kaw na ya, i, tara jahprang laika du hkra bu manga hpe tsun ai re nga, masha ni mung nga ai, nkau mi jaw gaw, lai wa sai bat hta ngai tsun sai i, ndai tara laika buk mali a ginchyum gaw, ndai tara jahprang laika re majaw, tara jahprang laika hpe bai ka ai re ngu na tsun ai. Hpa mi rai tim, Karai Kasang shangun ai ndai tara ni mahkra hpe Mawshe lata hte bai ka jahkrat ai da, asak 120 ning rai sai, mi yet tsun ai. Ndai tara hpe ka, Mawshe nang ka ngut jang, Lewi hkinjawng ni a lata gaw ap. Ndai tara laika buk hpe hkinjawng ni gaw 7 ning hpring ai ngu ai i, Yuda ni a htung rai nga ai mayam dat ai, i, hka shapra ai shaning aten du ai, sumpoi du ai shani hta da, Israela amyu sha ni dum nta kaw na num la, masha kaba, kaji kaba, dai sha i shanhte nta kaw nga ai, i, mayam ni, bungli galaw ni mahkra ndai htaw masat da ai shawa sum de sa nna, dai shawa ni a man hta hkinjawng ni gaw mi yet na Mawshe ka da ai tara laika buk hpe hti dan ra ai. Dai bungli hpe galaw shangun ai. Dai gaw anhte myit yu shaloi, hpa majaw Karai Kasang gaw i shawa ni hpe mahkawng re nna tara jahprang laika buk hti dan shangun ai kun? Lam lahkawng hpe mu lu, langai gaw asan sha rai nga, masha shagu gaw Chyum laika buk n nga ai re majaw, i Mawshe a tara, i hti dan ai, hti dan ai hpe na la ai, na la ai hpe matsing da ai, matsing da ai hpe bai ginlen ya lu na matu, i ban hte ban ginlen sa wa lu na matu, galaw ai lam rai nga. Dai majaw anhte laika buk ni hta, anhte Israel ma ni gaw, Chyum laika buk kaw na Shakawn Kungdawn 119, taw kaji 1 kaw na 172 du hkra lawm ai, galu dik htum ai Chyum laika hpe galoi mung n-gup kaw na i, Myen ga hku nga alut lu hti ai, da i, alut lu hti. Tsun yu ga gaw, i, ka da laika buk n nga shi re majaw, baw hta matsing da na matu Karai Kasang gaw dai hku adawk bang ai, i, ginlen ya ai, ngu hpe mu lu. Nambat lahkawng, hpa majaw Karai Kasang gaw masha wunawng wa hpe ya na zawn re, i, shi masat da ai shawa sum hta shaga re nna mahkawng shangun ai rai, nambat lahkawng hku na n-gun awai lu na matu re. Israel myu sha ni hta laning mi masum lang, htaw lai wa sai ten hta gaw Jerusalem re de, n hkrum n mai, n sa n mai, poi kaba law law nga ai kaw na poi kaba masum nga i anhte yawng chye. I hpa majaw Karai Kasang gaw dai shangun ai rai, mi yet tsun sai, n-gun awai lu na matu. Israel myu sha ni shani shagu na asak hkrung lam kaw na, n bung ai asak hkrung lam hte, shani shagu na asak hkrung lam mu gaw, anhte rawt ai, sha ai, bungli sa ai, bai wa ai, shat sha ai, yup ai, bai rawt ai, shat sha ai, bungli sa ai, i, myit gaw galoi mung dai hku kyi taw nga, routine rai nga. Routine kaw na laning mi hta masum lang aten du yang, dai shani gaw shawoi na zawn re n rai sai. Dai shani gaw taw Karai Kasang masat da ai sumpoi de sa na shani re, i, sa na shara bungli de n re, sa na shara Jerusalem, hpa sa galaw ai Karai Kasang hpang de, kadai hpe nawku ai Karai Kasang hpe nawku na, hpa madat na, Karai Kasang a mungga madat na, ngu ai myit masin n bung mat sai. Kalang bai n-gun lu na matu, dai lam hpe galaw ai re. Dai ni anhte nawku hpung masha ni chye na hkra tsun ga nga yang gaw, anhte shaning shagu galaw nga ai retreat ngu ai dai rai nga i, num la ram retreat nga. Hpa majaw retreat galaw ai rai, Jinghpaw hku anhte n-gun awai hpawng nga rai nga, grai jaw ai lam rai nga. Kaja nga yang gaw retreat sa ai, i, ya lawm malawng grau na chye na ga tsun nga, vacation rai nga re ni. Ya galoi mung bungli galaw, shani shagu na asak hkrung lam hte shang ai, anhte kadai mung myit n kahpra. Rai timung, hpawt na de gaw, panglai de bai sa na re law, nga sai kaw na gaw, tau na bat langai lahkawng kaw na hkyen mat wa myit kahpra, gara hku rai na kun, i, sik lu sha ai nga rai. Ya Israel myu sha ni hpe mung Karai Kasang laning mi hta masum lang n law htum, shani shagu na asak hkrung lam kaw na maga mi de, nanhte hkrum ra ai. Hpa galaw na matu, myit n gun lu na matu re. Ya anhte gaw nga ai ni yawng vacation sa ga i, vacation sa ngu kaja ngai gaw sa shaba la sha rai nga i, sa shaba la re. Rai timung, anhte myit hpaji rawng ai ni gaw hpa tsun ai i nga, asak galu mayu yang da hkrun lam law law hkawm mu nga. Majoi tsun ai ga n rai nga, masha gaw she ba rai timung, myit hta n-gun ni bai hpa byin ai? Lu ai. Myit si yang masha si nga i, myit n-gun rawng yang, asak mung galu ai, ngu hpe tsun nga. Dai majaw Karai Kasang gaw Israel myu sha ni hpe shaning shagun n law htum, retreat Jerusalem de sa ra. Dai majaw anhte mung shaning shagun retreat law i, ginwang kaw na galaw nga ai, buga kaw na galaw nga ai, kalang kalang, retreat sa na hpa lachyum pru, nta gaw YouTube kaw na mungga madat ai pyi grau hkru zawn nga, dai gaw tsun ai ni shadu ni nga na re, rai timung n bung ai, ngu hpe tsun nga. Nang nta gaw dung na mungga madat ai hte, Karai Kasang masat da ai nawku htingnu de sa nna, kamsham ai ni law law hte mungga madat ai, feeling n bung ai, myit masa n bung ai. Karai Kasang dai hpe hkam sha lu na matu, ya Israel myu sha ni hpe, ning mi hta n law htum masum lang tsam ai lam re, myit n-gun bai lu na, myit n-gun bai awai la lu na matu, galaw ai lam re. Dai majaw, tsawra ai nawku hpung masha ni, anhte laban shani ngu gaw, nawku htingnu de sa na nhtoi re i? Kalang kalang, nawku hpung masha ni nkau mi san ai, sara e, summer hta sha gaw laban shani, grai pyaw aten hta sha gaw lahpawt lama, laban shani mung, htaw hka ginhkau de n mai sa kun nga i? Kalang bai tsun majaw, mai sa n mai sa ngai n chye, ngai chye jaw gaw, laban shani gaw nawku htingnu de sa na shani re. Dai re. Dai re. Kalang kalang ngai kaw na pa myit hte ra zawn zawn nga na san ai ni nga i? Kalang bai kahtap tsun mayu ai. Laban shani ngu gaw, Karai Kasang masat da ai nawku htingnu de sa nna, mungga madat na matu re. Sa n sa gaw nanhte myit le i? Dai tsun nga. Karai Kasang gaw asan sha tsun ai. Hpang bungli langai, Karai Kasang hpa galaw shun ai, mahkawn ka shun ai da. Asak kaba dik htum ai wa ka ai mahkawn ngu gaw, dai mahkawn rai na re ngu ngai shadu ai i? Mawshe asak 120 ning rai sai, shi a mahkawn, ya hpang kalang na mungga daw kaba 32 gaw Mawshe ka ai mahkawn rai nga. Anhte labau laika buk ni hta yu ai shaloi, Michelangelo ngu ai ndai sama ai shingni i, pajai sara wa gaw asak 90 ning du wa mahka she, shi a grai gumhkawng ai ndai Judgment ngu ai i, shana lusha poi, ndai pajai ka hpe nnan hpang sama na jahtum ai da, asak kaba ai shaloi she galaw ai magam bungli. Anhte ndai ya Thomas Edison ngu anhte yawng na chye, shi mung asak 90 ning htaw si ai ten du hkra, galoi mung myit sumru taw ai da, nnan hpe bai galoi mung gyin shapraw ai, i galoi mung nnan galoi mung myit taw ai wa re, nga i labau hta, ya Mawshe asak 120 ning gaw Karai Kasang mahkawn ka shun ai da. Dai mahkawn gaw hpa na matu re i, nga yang, Chyum laika gaw dai hku tsun ai. Israela kashu kasha ni a man e da, nye a lam sakse tai nga na matu, shanhte a n-gup hta rawng nga na matu da, nang mahkawn ka nna, Mawshe, Israel myu sha ni hpe nang sharin ya u, shanhte a n-gup kaw noi nga ai aten du hkra. Hpa majaw noi nga shun ai, noi nga dingsa ngai hpe dum nga na matu re. Anhte dai mahkawn hpe hti yu shaloi daw lahkawng hku na mai garan ai, langai gaw labau, lahkawng gaw du wa na aten hta byin na masa hpe ka da nga. Mahkawn ngu gaw tinang kamsha ai yu maya hku na ka n re i, dai ni anhte praise song ni hpa ni mahkawn ai, Karai Kasang shakawn mahkawn ai ngu gaw lachyum grai rawng ai mahkawn ni rai nga. I kalang kalang nkau mi tsun chye, kalang kalang ai shara ai. I myen hkum mahkawn yang she grau ngawn ai zawn zawn nga i, grau na feeling byin ai zawn nga, Jinghpaw hkum mahkawn yang nawng n hkra ai, n hkra ai zawn nga. Kaja nga gaw Jinghpaw hku mahkawn na myit gaw n hkra n rai nga, nang Jinghpaw ga hpe myit kaw du hkra n chye hkam sha na she re i? Atsawm sha chye hkam sha yang gaw maren sha re, maren sha re. Ya Mawshe, mahkawn gaw daw langai, langai, labau daw, mahkawn kaw na shawng daw hpa re i? Daw Egutu kaw na, ya Hkanan du hkra, nanhte hpe shani shana lam amyu myu kaw na woi lakawn ai Karai Kasang jaw ai chyeju ni hpe dum na matu re. Daw mi, daw lahkawng maga de gaw, dai ram chyeju jaw ai Karai Kasang rai timung, da, ndai Israel myu sha ni, lani mi Hkanan de shang, nga mu nga mai wa ai shani, ngai hpe gumlak na ni re, da, dai ni. Dai majaw, dai hku n byin na matu, sadi na matu, dai mahkawn hpe Israela amyu sha ni hpe sharin ya u. Dai mahkawn hpe mahkawn nga dingsa, gumlang mayu ai wa rai timung, aw, Karai Kasang a chyeju nga nga ai. Bai mai kayin wa, shadum na matu ka shun ai lam rai nga, shadum na matu ka shun ai lam. Dai majaw lai wa sai mungga hta tsun ai, Karai Kasang a chyeju dum u, dum u, dum u ngu majoi tsun ai n rai nga, chyeju chye dum ai masha hte chyeju chye shakawn ai. Chyeju n chye dum ai masha a asak prat hta chyeju shakawn na lam mung n nga. Dai majaw mahkawn sharin ya ai. I dai ni anhte music ngu gaw grai nawku ai lam hta, i grai dang du ai lam re ngu ai sakse mung rai nga. I mahkawn ngu gaw, i na hta aloi sha lu matsing ai, matsing ai lam hta mung na na hkam ai. Mahkawn ai shaloi mung grai i ga si hta hkan ai na grai myit rawt ai, myit hpe jasu ai. Dai majaw anhte Chyum laika gaw hti yu ai shaloi, htaw, hkawhkam labau lahkawng gaw i, hkawhkam ndai langai gaw hpa galaw i nga, labau gaw lawm nga, i, majan pru wa ai hkying ten hta, htaw, hpyen mang ni htaw shawng gaw, shawng nnan hti tet ra ai gaw da, ndai music band hpung ni rai nga. Ya dai ni anhte chye na hku nga yang, sit ti wai ni, hpyen gasat sa na, hpyen la ni shawng kaw nga, ndai hpyen la ni mahkra shawng kaw nga ai gaw, ndai byin hkya ahpawt ni rai nga. Tsun yu ga gaw, music hpe na ai hte masha a myit hpe hpa byin ai, sharawt ya ai. Dai ni anhte nawku n shang shi yang mung, anhte praise and worship mahkawn ai ngu gaw, dai re. Kalang kalang nkau mi hpung masha ni tsun ai, anhte praise and worship mahkawn she grau na lagawn mat ai zawn nga ai. Rai timung, ja nga anhte praise and worship mahkawn ai ngu gaw, ga si hta mahta re nna, hkam sha re nna, Karai Kasang hpang de sit shang wa ai lam rai nga. Music hte myit hpe bai Karai Kasang hpang de gang la ai lam re. Dai ni music nga na, nkau mi gaw ladu shalai i, anhte mahkawn kawn ai ta sharawt ai, i action madun ai grai hkrak ai. I nkau mi gaw dai hta lai na she gumhtawn hkra re i. Ya gaw gumhtawn ai gaw pyi n hkring sai law, ya hpang de gaw she jun htu masha ni mung nga i. Karai Kasang hpe mahkawn ai nga kaw na gaw, ya, dai majaw nkau mi gaw hpa tsun ai nga, dai ni anhte Hkristan ni a Karai Kasang hpe nawku ai ladat gaw da, hpa de bung wa ai i nga, Hindu ni a nat hpra nawku ai maga de rai wa ai, grai jaw ai lam re. N dum shami, music ngu gaw myit hpe sharawt ya i, Karai Kasang hpang de ngu yang mai sharawt, sharawt, sharawt kaw na arawn alai ni nhtang hku rai mat wa. N dum shami. Nkau mi gaw tsun she, dai re yang she ramma ni hpe grau na, i, lu gang na re, ramma ni a myit hpe grau na anhte lu kahkyin na re, nga i. Ntsa lam madat yang gaw, jaw ai zawn zawn gaw rai nga, jaw ai zawn zawn gaw re. Rai timung, tsawra ai nawku hpung masha ni, n jaw ai maga de gaw, ramma ni a myit hpe kahkyin lu ai rai timung, galaw mai ai lam n re ai, anhte dum ra. Karai Kasang Mawshe hpe mahkawn ka shun ai. Hpang jahtum Karai Kasang tsun ai, Mawshe, nang si sa na re. Chyi mi grau na polite byin ai hku na i, grai si mani hku na hpa tsun ai. Si ai ngu hte, nang nji nwa ni hpang de nang yup pyaw wa na re, nga i. Si ai ngu hta n hkring ai, si ai nang yup pyaw wa na re. Anhte dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta, si ai hte yup pyaw ai ngu gaw, galoi mung kapyawn taw nga ai bungli re. Hpa majaw, anhte si ai ngu gaw, yup pyaw ai, yup pyaw ngu gaw, bai rawt na re, ngu ai lachyum lawm nga, lachyum lawm ai. Rai timung, dai ni anhte ya ndai gaw dung taw nga ni mahkra hpe anhte si ai hpe n hkrit ai i, nga yang gaw, bai rawt na hpe chye timung, anhte n hkrit ai, yawng hkrit ai chyu re i, hpung up wa kaw na mung hkrit ai, si ai hpe. Dai majaw anhte gaw hpa de bung ai i, nga yang, si ai hpe anhte chye na ai lam hta i shai taw majaw rai nga. Anhte ma kaji ten hta i grau na anhte nkau kawa ni tinang ma hpe jahkrit jang, nang ga madat ai i, shi yup kau na yaw nga yang, ma ni hpa byin ai, hkrit ai i, ga madat wa. Hpa majaw nga, shi yup kau na nang yup ra ai yaw nga yang, shanhte hpe hpa byin ai, ari jaw ngu na mu majaw rai nga i. Anhte kaji sai mung Sunday school lung, htu mu chyu lung yang, kai yup ten du sai, nga hte gaw ma ni kai n kam ai, n kam yup ai, n ra ai. Hpa majaw shanhte hpe yup shun ai ngu gaw, hpa byin ai, ari jaw ai lam re ngu chye na. Rai nna ya, dai ni anhte asak 50, 60, 40 de du wa, nang naw yup la su nga yang, anhte n pyaw i? Rai pyaw, kabu ai, hpa majaw, reward ngu ai, anhte kumhpa hku na chye na majaw rai nga, Mawshe atsawm chye na ai. Karai Kasang shi hpe si ai ngu hpe, aw, kumhpa hku na jaw ai ngu hpe chye na ai. I, dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta mung, i, Mawshe zawn e anhte kung ai ni rai sai, mayat tsun ai i. Nkau mi gaw sara si ai lam hpe naw hkum tsun nga i. Si ai lam gaw anhte katut na sha rai nga. Rai timung, anhte si ai lam gaw masha ni zawn e anhte punishment n re. Anhte gaw ya Mawshe chye na pa, yup shun ai, kumhpa reward re ngu hpe anhte chye na ra ai hku rai nga. Dai majaw, daw kaba 31 hpe anhte htaw nnan kaw na ya hpang jahtum du ga anhte ginchyum hku na yu dat jang, anhte hpa hpe mu lu ai i, nga yang, Israel myu sha ni, Israel myu sha ni a asak prat hta, nanhte Karai Kasang lata la ai amyu re, Karai Kasang a kashu kasha ni re, rai timung, Israel myu sha ni mung chye shut ai. Dai ni anhte kamsham ai ni, grai kaja ga asak hkrung ai rai timung, kalang kalang kaning kana re nna, n jaw n ngang ai bungli mung anhte chye galaw ga ai. Rai timung, anhte hpa hpe chye na ra i? Karai Kasang anhte a gawng kya ai lam hpe Karai Kasang chye ai. Kahti kalai kaw lai wa sai bat hta anhte hti ai, anhte a hkum tsawp hpe da Karai Kasang chye nga ai da. Ga nhpu kaw na sa ai re ai hpe mung shi chye, tsun yu ga gaw n hkum tsup ai re ai hpe Karai Kasang chye ai da. Rai timung, ya ndai daw kaba 31 gaw, Karai Kasang Israel myu sha ni hpe shadum nga ai, Karai Kasang n ra ai lam gaw hpa re i? Israel myu sha ni chye shut ai, i, gawng kya ai lam hpe Karai Kasang n ra ai n re. Karai Kasang n ra ai lam gaw hpa re i, nga yang, Karai Kasang kaw na htak mat ai lam hpe n ra ai re. Jinghpaw ga htak mat ai ngu gaw maga mi de, Karai Kasang kaw na htaw n re ai de rai mat wa. Myen ga hku gaw, ရွေ့လျောဖောက်ပြန်ခြင်း ကို ဘုရားသခင်က မုန်းတီးတော်မူတယ်။ Hpa majaw Karai Kasang n ra ai rai. Karai Kasang kaw na tsan mat ai hte gaw, na a asak hkrung lam hta, myit malai ngu mung n nga sai, nang hpe mara raw dat na masha mung n nga sai re majaw, Karai Kasang hpang de bai du wa na lam n nga sai, myit mada lam n nga sai re majaw, Karai Kasang tsang ai gaw, shi kaw na htak mat wa ai lam hpe re, tsan mat wa ai lam hpe re. Dai majaw Hibru laika daw kaba 6, ndai hpe hti na hpungdim na ga, ndai gaw hpa tsun ai i nga, dai ni anhte Hkristan ni, anhte shut sai nga sai kaw na gaw, n kam n sham ai ni shut ai hta grau ai ngu hpe mu lu. Israel myu sha ni, nanhte sadi mu, nanhte shut sai kaw na gaw, Israel n re ai amyu sha ni shut ai hta grau ai ngu hpe, Hibru laika daw kaba 6 htaw daw kaji 4 kaw na 6 kaw hti yu yang, mu lu, hpa hpe ka ai i nga yang, Israel myu sha ni hpe tsun ai, kamsham ai ni hpe tsun nga, hpa re i nga, dai ni anhte kamsham sai masha ni ngu gaw da, Karai Kasang a jahtoi ya ai lam hpe hkrum yu sai ni rai ga ai da. Sumsing chyeju hte Karai Kasang a hpung shingkam hpe chyim yu sai ni mung rai ga ai da. Chyoi pra ai Wenyi hte anhte hkawm yu sai ni mung rai ga ai da. Kaja ai mungga hpe anhte hkam la lu sai ni mung rai ga ai da. Rai timung da, dai zawn re, anhte kamsham sai ni hpe tsun nga, Israel myu sha ni hpe tsun nga, Karai Kasang a chyeju de masha byin wa ni. Rai timung da, dai zawn re masha ni da, Karai Kasang kaw na htak mat wa ai ni gaw da, Karai Kasang de nhtan shai mat sai kaw na gaw, dai masha ni hpe Karai Kasang gaw hpa tsun ai i nga, dai ni gaw da, Madu Yesu Hkristu hpe shanhte nan wudang ntsa hta kalang mi bai jen sat ai masha ni rai ga ai. Dai re. Dai majaw hpa tsun ai, ndai zawn re masha ni gaw da, myit malai ningnan bai lu na matu da, lam kanang mu n nga sai. Dai ni anhte kamsham ai ni, sadi ra ai lam rai nga, Karai Kasang hpe n chye na, Karai Kasang hpe shut ai hta, Karai Kasang hpe chye nga dinglen, Karai Kasang a chyeju hte hkawm sa nga dinglen, Karai Kasang hpe shut ai gaw grau na kaba nga ai. I, dai majaw, dai ni anhte shinggyim masha ni, anhte kamsham ai ni, anhte nawku hpung masha ni shut chye ga ai, rai timung, ahkyak ai gaw, Karai Kasang hte galoi mung n tsan mat na ahkyak ai. Laban shani sha gaw nawku htingnu de sa na mungga sa madat taw na ahkyak ai. Mungga madat nga dingsa, Karai Kasang hpe adum nga dingsa, nang lani mi n yang lani mi gaw, galai shai wa na re. Israel myu sha ni hpe dai myit mada rai na, Karai Kasang gaw Mawshe hpe mahkawn ka rai na shadum shangun ai lam re. Dai majaw nawku hpung sha ni a asak hkrung lam hta mung, galoi mung anhte hte rau hkawm sa taw nga ai Karai Kasang nga nga ai, nga nga ai, nga nga ai. I, ngai gaw majoi yu maya, lam makau hkan e tu hkawm ai hpun n re, ngai gaw Karai Kasang hkai da ai hpun rai ga ai, Madu nga nga ai, ngu hpe dum nna, matut na asak hkrung ga ngu, dai ram mi hte n-gun jaw mayu hku re, ngu.